1962-мӗш ҫулта Шупашкарти коопераци техникумӗн ҫуртӗнче вӗрентӳпе канашлу пункчӗ уҫӑлнӑ. Ҫулсем иртсен вӑл аслӑ шкул ятне илнӗ. Коопераци институтӗнче хальхи вӑхӑтра 4000 ытла студент вӗренет. Ҫак йышра Чӑваш Енри ҫеҫ мар, Раҫҫейри 70 регионтан, урӑх ҫӗршывсенчен килнӗ ҫамрӑксем. Институтра 3 факультет, 15 кафедра ӗҫлет. Пӗлӳ икӗ тапхӑрлӑ. Бакалаврсене 9 енпе вӗрентеҫҫӗ, унсӑр пуҫне магистрсене хатӗрлеҫҫӗ. Кунта питӗ лайӑх преподавательсем, питӗ лайӑх вӗренӳ тата кунта питӗ интереслӗ мероприятисене ирттереҫҫӗ. Эпӗ нихҫан та лармастӑп килте, пӗрмай хутшӑнатӑп, ташлатӑп, юрлатӑп. Тата эп студенческий декан хамӑн факультетра. Пӗр курсра вӗренекен ачасене калапӑр, организовать тӑвап, вӗсене пулӑшатӑп. Коопераци институтӗнче 144 педагог вӑй хурать. Вӗсем пурте аслӑ пӗлӳллӗ вӗрентекенсем, ӑсчахсем. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Тӳрӗ кӑмӑлпа нумай ҫул ӗҫленӗ хастарсене уявра хисеплӗ ятсемпе тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Вӗсен шутӗнче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Лариса Михайлова. Института ҫамрӑксем ҫӗнӗ шухӑшсемпе килеҫҫӗ, проектсемпе. Пӗрле вӗсемпе ҫак шухӑшсене пурнӑҫлама пире те интереслӗ. Эпир студентсемпе таварсен пахалӑхне тӗрӗслеме вӗренетпӗр. Мӗншӗн тесен хальхи вӑхӑтра таварсем пурте пахалӑхпе пире тивӗҫтереймеҫҫӗ. Ҫак специалистсем ҫавӑнпа та хальхи вӑхӑтра питӗ кирлӗ. Студентсемпе эпир практик экспертсемпе пӗрле ӗҫлетпӗр. Таварсен пахалӑхне тӗрӗслеме вӗренетпӗр. Студентсене вӗреннӗ вӑхӑтрах ӗҫпе тивӗҫтересси пӗлтерӗшлӗ ыйту. Яшсемпе хӗрсем пӗлӳ илнӗ тапхӑрта республикӑри предприятисемпе организацисенче практика тухаҫҫӗ. Алла диплом илекенсенчен пурте тенӗ пекех ӗҫе вырнаҫать.